D ass-a i d ass n tlelli, d ass ideg aɣlan aqbayli yufrar-d gar tmura. Yal yiwen ad d-ittwali tasebba ɣef ifiluli-w, ad nnig-s ur d-ikki kra. Xas ma tikwal nɣelli, urǧin i neḥbis tikli, nessawaḍ i taggara. Iṭij-is i d-neflali, ass azekka ad yili, mi yezga di tnekra. Azul. Ulac i yettaken afud i weɣref am usirem n tlelli. Ulac i izemren i weɣref win yesɛan lǧehd n lebɣi. Aql-aɣ deg wis 10 iseggasen n tuɣalin ɣer tefsut taberkant, anda mmuten nnig 120 n yemdanen. D tijeǧǧigin n tefsut, d ilmeẓyen n usirem, ḥewṣen-aɣ-ten wid ur yesɛin ara wul, wid ikerhen aqbayli, wid yebɣan ad meḥqen isem-nneɣ iqbayliyen. Aɣref aqbayli mačči d win itettun lxir i wid yeɣlin. Ɣef waya, aseggas-a, ilaq ad d-nekker takkit. Ass n 20 di yebrir, ad nelḥut di yal tamdint tameqqrant, am Tizi Uzzu, Bgayet, yak d Tubiret. Amennuɣ ibeddel tikli. Twalam, nettnaɣ zik ɣef wayen mi neqqar tamaziɣt, tutlayt tunṣibt, taɣelnawt tunṣibt, ass-agi nuɣal ɣer timanit n weɣref aqbayli. Ttekleɣ fell-awen, tiɣri-agi i yal yiwet, i yal yiwen, i yilmeẓyen, i yimeqqranen, i wakken am yiwen umdan, aɣref aqbayli, ad d-yini ass n 20 di yebrir, nekkni nebɣa aréférendum i s ara d-nawi tilelli-nneɣ. D azref-nneɣ, d lḥeqq-nneɣ. Yiwen ur aɣ-t-ittekkes. Bouteflika, Zerhouni, Ouyahia, tout le gouvernement, le pouvoir algérien doit être traduit devant la Cour pénale internationale pour les massacres du Printemps noir. Aujourd'hui, le 20 avril, pour nous, c'est un 20 avril noir, tant que justice ne leur a pas été rendue. En avril 2001, dans l'indifférence générale, un massacre est perpétré en Kabylie par les forces gouvernementales. Le choc provoqué par ces événements nous a amenés à repenser notre démarche de façon radicalement différente. Nous nous sommes sentis trahis, exclus un peu plus de cette Algérie qui se montre compatissante à l'égard des Arabes du Moyen-Orient, au moment même où des mères et des pères kabyles pleurent leurs enfants fauchés par des balles des gendarmes algériens. Nous avons dès lors repris un à un les éléments de notre histoire, depuis la constitution du FFS au printemps noir 2001, et chaque élément du puzzle retrouva sa place. Les Kabyles ont systématiquement été marginalisés dans leur combat pour l'Algérie. Que ce soit en 63 ou en 2001, en passant par 81, la création de la Ligue des droits de l'homme en 85, les Kabyles ont été rejetés. Nos organisations politiques n'ont jamais pu fédérer une majorité d'Algériens. Après pareil constat, notre réflexion s'est réorientée vers la recherche d'une solution globale. Nous voulons avant tout sauvegarder l'intégrité du pays tout en offrant au peuple kabyle la possibilité de présider à son destin comme il le souhaite, sans pour autant gêner ses compatriotes, mais sans plus attendre que ceux-ci partagent ses aspirations en ce qui concerne sa langue, sa culture et ses pratiques religieuses. Ad greɣ tiɣri i twaculin n wid imi yeɣli urgaz neɣ teɣli tmeṭṭut di tefsut taberkant. Nekni nefka ddusi-nsen i la Cour pénale internationale, i wakken le dépôt de plainte-agi nekat, ccreɛ-agi d-nessufeɣ akka, lkarṭa-agi d-nessufeɣ i lḥukuma tazzayrit ad tiǧhid, nuḥwaǧ i wakken tiwaculin n wid yemmuten neɣ imejraḥ n tefsut taberkant d wid ara ɣ-d-iwekklen, ad ɣ-d-ceyyɛen tabrat neɣ ad ɣ-d-ssiwlen, ad d-inin belli atnah yid-neɣ i wakken lḥukuma tazzayrit ad txelleṣ. D lɛib ɣef lḥukuma n Lezzayer. Les terroristes fkan-asen d icuṭa, fkan-asen lexdayem, imejraḥ i d-yeqqimen di tefsut taberkant neɣ imawlan-nsen ttaɣen 1200 dinar i useggas. Ayagi nekat d ayen ur yettwaqbalen ara. D tameḥqranit tameqqrant, u azref n wigi ijerḥen, azref n twaculin imi ttwaḍeggren, imi mmuten wid ɣlayen, wid mi tezza tasa, uklalen lemqadra ktar n wayen yellan ass-a. Nekni s Iqbayliyen ad d-nettak afus ayen i nezmer. Lameɛna, alamma nesɛa lḥukuma yeddren si testeɛref n leǧnas, si testeɛref Lezzayer, d wamek ara d-yili yal yiwen seg wid yemmuten, yal yiwen seg wid yenɛeggaben, ad yaɣ amkan-is s lisaɛ. Ay atmaten, a tiyessetmatin, kra n wid teɛna taluft, le dépôt de plainte, nebɣa ad aɣ-id-ceyyɛen tabrat, u aɣ-d-fken lewkala, i wakken ad nqabel taswiɛt zdat la Cour pénale internationale. Ttekleɣ fell-awen. Nekni d aɣref n tlelli, nekni d tafat n tmuɣli, nekni d timas d wuzzal. Nekni d tamurt d igenni, nekni d aggur d tziri, nekni d iseɣ d wazal. Nekni d tiẓeṭ d tayri, d talemmast akked yiri, nekni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d teẓgi, afus ur yettagagi, ɣef talwit nezmer i ccwal. D ass-a i d ass n tlelli, d ass i d-yeɣlan Aqbayli, yufrar-d gar tmura. Yal yiwen ad yettwali, asebbaṛ ɣef ifiluli, nnig-s ur d-yekki kra. Xas ma tikwal nɣelli, urǧin neḥbis tikli, nessaweḍ i taggara. Iṭij-is i d-neflali, ass azekka ad yili, yezga di tnekra. Qrib tlata wagguren aya, d le MAK, aṭas n wid yekkaten ad t-ɣeḍlen, am wakken kkaten ad ssimsen i unabaḍ aqbayli, le gouvernement provisoire kabyle. Kra n wid ixeddmen aya, iban belli bɣan neɣ ur bɣin i lḥukuma n Lezzayer, imi d-ttagmen aman. D lɛib fell-asen, axaṭer nnif aqbayli, nnif i ɣ-d-ǧǧan imezwura, iseɣ-nneɣ d win ur qbilen ara i wakken ad yili lexdeɛ gar-aneɣ. Ad d-iniɣ i wid yettnaɣen seg wul zeddigen mgal lḥukuma n Lezzayer, yettnaɣen ɣef ufud n tlelli n uɣref aqbayli, tanemmirt-nwen. Ama llan d imeɣnasen di lMAK, ama d la Coordination nationale de soutien au gouvernement provisoire kabyle, ama d wid yečča wul-nsen, yewwi nnif-nsen i wakken ad d-rren tilelli akked yiseɣ i uɣref aqbayli. Tuɣalin ar deffir iban-d ulac. Ma ttilint-d temliliyin ɣef yimal n tmurt n Iqbayliyen, d ayen yelhan. Nekkni newjed i lebni n tlelli-agi. Anabaḍ aqbayli ad d-yefk akk afud imi yezmer i kra n wayen ara yesduklen takriḍt iɣallen n warraw n teqbaylit. Lameɛna, i wakken akken abrid ad ikemmel, ur yettili ara leɣlaḍ gar-aneɣ. Mačči d ass-a yiwen ad d-yini aql-aɣ yid-wen, azekka ad iruḥ ad d-ibeddel lvuṭ. Axaṭer win ara d-ibedden lvuṭ, d netta ara yuɣalen d aɛekkaz i s ara ɣ-kkaten. Am akka iɛedda lweqt di 89 ar dagi. Ihi, afus deg ufus, tadukli telha, tezdeg n wul yelha, ur nsettu ara d acu i d leṣlaḥ ameqqran n uɣref aqbayli, nnig-s yiwen ur d-ibedd, yiwen ur d-ittebdad. Anabaḍ aqbayli, amussu n timanit i tmurt n Iqbayliyen, la Coordination nationale de soutien au gouvernement provisoire kabyle, wid akk yettnaɣen ɣef timanit u teɛna-ten taluft n tlelli n tmurt n Iqbayliyen seg wul, wigi mreḥba yis-sen. Ḥala asufeɣ ara nessufeɣ amennuɣ-nneɣ. Ussan-a, aṭas n tmura n Waɛraben ideg i d-isuḍ waḍu n tlelli. Aḍu-nneɣ n tlelli d waḍu-nsen yemgarad, ur d-ittas ara deg yiwen lawan. Lameɛna, di 20 di yebrir-agi, ssarameɣ d nekni ara t-id-yawin waḍu-agi, u ad d-isuḍ akken ilaq, alamma newwi-d azref-nneɣ, am nekni, am leǧnas yellan di ddunit. Tanemmirt-nwen. Anabaḍ aqbayli uɛḍil d win i d-ittaken afud, u d wid i d-ittaken azul d aḥmayan i wid akk iqeddcen ɣef yiseɣ n teqbaylit. A wid yellan d iɣriben, abeɛda di Fransa, abeɛda di Lpari neɣ di la région parisienne, ass n 17 di yebrir, ɣef 8 n deg yiḍ, xas ma mazal ciṭuḥ d ass, ilaq yal yiwen ad d-yas, ad ixdem lwajeb-is ɣef wid yeɣlin di tefsut taberkant, yakk d wid inɛettaben ɣef tlelli n teqbaylit. Acimi ass n 17 di yebrir? Axaṭer deg yiḍ ass n 17 di yebrir ar wass n 18 di yebrir, i d-gan akken iǧadarmiyen di Bni Dwala tawaɣit i s-iglan s uqerruy n Germaḥ Masinisa. S Masinisa ɣlin 126 d aterras deffir-s, ma ulac. Ɣef waya, i wakken ad d-nesmektit idammen-agi, ad d-nesmektit tawaɣit yeḍran deg-neɣ, ixedmen deg-neɣ, i wakken ad d-nini belli ljerḥ ur yeḥli ara, i wakken ad d-nini belli isɣen-nsen, anza-nsen werǧin ad yemmet, meskud tilelli i f-iɣlin mazal ur tt-id-newwi ara i uɣref aqbayli. Ad ttekleɣ fell-awen i wakken ad d-truḥem akk ɣer temlilit, yal yiwen s tcemmaɛt ad tt-yessiɣ i tafat i d-wwin idammen yuzzlen ɣef idra n tlelli-nneɣ. Wagi ad yeḍru sur le parvis des droits de l'homme au Trocadéro di Lpari. Nekkni d azref d-ittekkin, gar imeqqranen neqqim, nekkni d tifrat d umtawi. Nekkni d afḍis d ugelzim, yeddan tussna d ubelkim, fell-aɣ teḥṛes neɣ d lwin. Isem-nneɣ aqbayli d afzim, f nnyir d amaziɣ d urqim, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk a ɣ-id-twalim, d nnuba-nneɣ ad d-tezzim, ass-agi ad tt-id-nawi.